Chamgei chitab Kalenjin, abwati ale mi komie eng wui tugul ole imitei karonet nebo raini eng Kass TV. Ni ko betutab raini, ako eng betut nebo raini, eng ng'alalet nebo betutab raini, chitab Kalenjin, ko kimeche keng'alale kit ne twoe bororiet mising, bororiet noto nenyo nebo Kalenjin eng wui tugul ole mitei chi age tugul. Kila siku kelen kikekas kemwoe kelen olin bo Australia kale nginyoru chi age tugul akitiar ile kotos lechin we keleliono ketokchigei kamasta nindo, ma Canada, ma UK, ma US, ma ano. Ako angen ale itebegei chitab Kalenjin ile tos kilion kibune ano sikeit olindo, tos ne nekeyoe eng oloto, tos lion. Ako kou yeingen, tetutiet nebo betutab rani eng Kass TV cham keibun noto ko ng'alalet, kenoisechin, kenetin ak kenai mising akobo tuguk chetesetai anan tuguk cheterterchin chebo bororiet nenyo anan che ibu borotet eng bororiet nenyo. Kainenyu ko Dennis Arap Kemboi, ako betut nebo rani ke boiboen mising kemite ak tondet agenge ne inendet komi uwanjanito. Inendet ko ng'omutyot nebo uwanjanito, wendi komwoiwech akine kole tos inendet kekure ng'o, bunu kamasta ngiro, akolion siketestai ak ng'alalet nebo betutab rani. Chamgei mising awitagat eng Kass TV, tetutiet nebo betutab rani. Kongoi mising, Arap Kemboi. Kainaik chuk kekurena Innocent Kipkemboi Paluget. Ane abunu ole kile Cherangany, kolin bo mwisho nebo Trans Nzoia. Kimi mpaka nebo inin bichun bore ak achek ak Eldoret eng Kimasi. Ko ane ami field nebo ng'alekab in keba bitonin. Kitoreti lagok kimuti koba bitonin in different schools. So nguno mitei countries, we have identified countries chekikeng'et inin kegroupen pamoja sikobit kimut biik yundo. Ko countries ichu ko countries chebo borotet, makimuti chi ole kingen kele kakimutin kityo amu mi keba. Kimoche kimutin ole mi borotet. Ko anendet nguno ko a specialist nebo ng'alechuto chep kimut biik bitonin, amu netai awendi tai akoi bitonin korok, I identify schools and then I identify the job market nemi within yoto. So ngami nguno yu alechini nini ngamutin yun, ko ngisomoni ko already angen ale ne mi kampunit yun ak yun ak yun che tos konin kasit immediately. So ko kasini nikiai for some time, ko kiatou korok ko kia freelancer, kicham ayoe chekile online writing keny kidogo, tun nyatou nguno chuto chu kidogo kidogo ko kicham ayochini biik, other companies and agencies, ko kicham ayochini ng'alekab inin kesirchi lagok kiy nekile SOP, statement of purpose. Ko statement of purpose ini ko neimwoe ke ile inin ane ko ani kile ak amoche nyasoman eng sukulini eng Australia akobo ni ak ni ak ni, akobo amu kacham sukulini ak angen ale nganyoru ni kotoreto sukulini sikolya si anyor borotet. Ko nging'ololchi nguno university komi eng SOP ni, ko noton netoretin sikoyanin university. Melen keyonin buch akomi universities Kenya, lazima ing'ololchi komie singomi yun kongen kole amune sikamach chichi konyo Australia anan amune kamach kwa UK anan amune kamach kwa Canada ako malia mamach kosomane Kenya. So it's quite a kasit nemoche specialist. Melen kasit nekilen inin kakitepche kityo sikele kakiba. Ngiro chito nekalanda inai ile there's a process, yes. Ehe, kongoi mising. Ako kou ye kai arorwech eng kamasta nata kaing'alale SOP. Kiokose eng wuiya kelen SOP, lakini kimongen ale kaka statement of purpose. Kiakase chekelen SOP, SOP, SOP kolion. Kasarta nitoni ko kere kotokchinigei biik mising, meche biik mising kolanda kobo emotinwek che terterchin, komeche kopko set eng kamaswek choto. Ko mongen ale inyendet binafsi ko emotinwek ingircho che koiker chi itoreti biik komanda kotokchigei oloto che chikere ile kororon ak imwowech ile ine nekararan eng emotinwek choto? Netai, Arap Kemboi, ko inin chang emotinwek eng ng'wony ako makibendi kityo amu kami keba. We have to identify chekilen the best destinations. Ko of late ko kokebe Canada. In fact, I was predicting within the next ngipketore inin regime ne William, ngipko 2032 yun, we will be having maybe more than 1 million people chebo emoni chekikomanda sang kondoi eng emetab Australia. Ko Amune sikelen kakiba Australia? Kibendi emet nekayatak. Ingele bichu chumbek, achame amwae korok, ngamwa korok netai. The way we export en ng'alekab in tea and coffee, ko bichoto they export education. That is why moche inyo korok isoman. Melen angot amu mi biik chelechino inin makanyoru kazi direct, alechini imuch inyoru kazi ako mi kasisiek. Lakini bichu nguno kwoldoi somanet kole kioldoitoi ine achek chaik. Kairo nguno komoche korok inyo ilya inyo nyisoman si at that point kelechin bas oroni kasit amu it's a big foreign exchange earner nebo emotinwechu somanet. That is why they have built the best universities around the world. Ko emetab Australia ko koyatat of late. Sai kokotoi kole ingen ile ng'ete bichu koyat emet, when they get the number nebo biik chemoche kwai kasi, ketai kechil, kende restrictions, kechilat komutyo for some time, atya keyat kora. Ko kiy nekararan ngoyotokse yu kerue, ngotoi kochil koyotokse masta age ku Canada. Kelechi biik bas ongerue yundo, kerue yundo. Ngotese ngotoi nguno kochil kakonyor the number of people chekamoche, koyotokse America. Ku sai nguno koketou kimut biik America. Kokoyatak America after so long. Sai imuch kwo chito America in the most easiest way. Makou yukinye yu kimi restrictions, kibuken interview sikekonin kenyisiek 3 chemi tai. So what we do, ketekani advantage nebo emet nekalya nekayatak, kimut biik yundo. Ko ngikas bichu nguno chu kilen kokebe Australia, ko amu kokayatak Australia ako kokeyan biik kocheng'e ichek the number nebo immigrant workers chelione chemoche koingian. Ko ngororonin kait inin kait the number, ketai kechil. The same thing nguno ak UK. But ngechil ko melen kakichil kabisa kele makebendi. Imuch kele eng biik mut kobendi somoku, kofaileni atau. Aeng'u. Ko yukinye ko ki biik mut kobendi tugul. So kele kokechil nguno ku ole kokechilda Australia sai, ko kokichil kityo kidogo, but still takimuchi kora takomuchi koba biik kai kityo mako 100% ne. Sure. Ko amune nguno sikechile nguno emotinwek cheuchu? Because these are countries chetinye robisiek chechang. Ngilondoni nguno kityo kole ko nginyo one team career coaches in Eldoret, ko kakenai korok kele ngotimoche Perth anan ngotimoche Melbourne anan ngotimoche Sydney, ko ingen ile terter cities u Kenya, u Mombasa, u Nairobi, u Eldoret. Ngiwe nguno ku university, Moi University in Eldoret, ibinyoru ile cheap housing within ako cheap the cost of living. Kairo ko achek nguno what we do, we identify sukulishek chekingen kele cheap and manageable sobet ak the cost of living in yundo, because those are the most important things. Makimoche kityo kelechin wui University of Nairobi, ngele kelechin wui Sydney. Ndeit Sydney ibi realize ile acha keny menu beitab kot mi barak olin. In fact nguno ngeng'ololi eng Australia, there is a crisis nebo ng'alekab korik. Makomi korik. Ngilen nguno ate icheng accommodation ko korom nea. And then accommodation eng bitonin ko mau Kenya. You have to apply for uke applyan kasit, you have to apply. Ole imenye. Ibikoite references, ibikoite bank statement, kelechin kele imuchi ilipan koi, aya konu bank statement. Ngikoitoi bank statement kelechin aya konu inen references. Kekas ketebe reference, kelechi ingen chichi, kole ee. Ko ngomawal reference komenyoru kot. Melen kityo kou Kenya neilen aya orunchu bwana deposit ak ne ak beek ak sijui ne ak stimet ak ingian kot. So lazima we have a plan. Ku nguno ang One Team, either netai ketoretin inyoru accommodation, nebo aeng ko kiy nekile host. Mewe bitonin kometinye host. Host kobo maana nia. Host ko Amu ne? Host ko chito Tojin. nipkutochin akokonin ole kindoi met kole arawet anan ko arawek 2. Ko eng arawet anan ko arawek 2 ichoto iwe ko kaipangankei sikobit ing'et ilyae isettlen down, amu ingen ile just like any other country ole much iwe, ko makoi iwe kityo ko kabilya kabinam line. Lakini the good news ko ni eng achek biikab One Team, ngelechin nguno university ni nemi Canada anan ko university ni nemi Australia, ko kakesiki anendet sikindet anan kapkiyokte sikik ipkoseke yundo ipkonai kole what job ne ngonyo chichi konyoru koitu ra ak konyor kasi mutai. Ingen ile mitei kasisiek konyil inin chechang eng bitonin. Netai komi kasisiekab inin ngele ku warehouses. Warehouses nguno ko chu industries. Ngoloto kekure warehousing. Ko industries nguno chechang sikas bichu nguno koek in powerful economies ko amu it's run by industries che serious, chekimen, che in fact runani 24 hours a day industries. Ko kito netoreti isho konyor chito kasi nguno eng industries anan ko supermarket anan ko hoteli ko amu you do not deal ak netai biik che vulnerable, ngele cheosen anan ko che lagok. Nebo oeng ko biik chelione, ngele cheyachen metoek kidogo. So kasishechu komakitebenen kelechinin kepiman korok metit neng'ung'et sikekonin chito nelion neya. Ko nikelechinin kityo nebo industry, you deal with machines, packaging, ne kit nemedileni ak ne medileni ak chito kelechinin bas ni tau immediately. So nginyo one time I'll advise you, alechin nguno ng'et labat oronin kampunit ngiit yu ngitore kityo iregistanin eng sukul ak iyai ng'alekab orientation, ibichut ne ibipir nambaichu icheng kampunini, ko assure anendet ale the moment ichenge kampunini they will be able to give you a job immediately ak itau kasit, simebit kokeny itebi yeku confused. Ko kito nebo oeng nemengen biik eng bitonin ko karit ko bo maana kosir kiy age tugul. In fact karit ko kong'ung netai. Amune? Amu netai ko mau mami boda boda. Bitonin? Mami boda boda. Nebo oeng basit ngele namba 105 ako mondoi saa 10:50, ko ngiit saa 10:51 kikochosyo. So ngitinye karing'ung you are 50% safe, amu biik chechang nguno angot employers chechang kotebenen, Do you own a car?" Ko ngilechi metinye karit kwongdos nea. Amu ne? Karit korok ko cheap, cheap karishek, ingele they are the manufacturers. Karit nguno nekero nguno chu ngikere biik komi bitonin che kwerie Volvo, che Audi chu, Mercedes Benz, eng robishekab Kenya ngele siling ata? 150,000. Ko ngwa missing ko 200,000. In fact I always advise chito eng oli, kero yu ichenge robishekab accommodation, cheng chebo karit, amu ngibinyoru karit angot ngochosie chitab accommodation itinye ole indei met, itinye akot ole indei musikeng'ung. So karit kobo maana, lakini ibinai olindo. Ako kamwaun nguno ngele ndebit nguno ibwat ile ngakikamwa chichi kole karit kobo maana, amu kasisiek komi ole loo ak kekonektoni, imuch imong'u nebo bet ak imuche ichut nebo usiku. Ko ngometinye karit korok kikome kasit. So ngitinye karing'ung kityo ingen ile ngamong'une yu I need one hour aconnectan ak yu. Makibendi stage ak kele orno matatu. Akamoche korok alechin amoche acongratulaten Kenyans in abroad. Ngot komi biik che kimen, resilience, kit nekile resilience, Kenyans are very hardworking. Ngiwe Australia, ngiwe UK, ngiwe Canada, kekoseke Kenyans mararma, yani ipuchi len kele ne chot kubun yot, kele ne, kele anyon nebo kemboi kole anyon nebo saa ngapi. In fact yani I just want to congratulate them ak alechi Kenyans, bwana, mararma. Mararma, iwichi kasit nekabit ngole kalyon ngole mi. Ko nebo somok amoche alechi korok inin bororietab kutit, amu banda ne bitonin komako banda nebo chichak, kikoek ng'alekab bororiet, amu ngiwe nguno almost every family eng olin bo gaa, eng olin bo Rift Valley komi lakwet aeng'u, kait somok, kait ang'wan chebo within the same family, cousins, kikoba emet ko kakoek interest nebo ne nebo bororiet. Ko kito nemoche korok kelechi netai inin ko kelechi Mungu kongoi, amu king'ong'wech ne king'ong'wech met. Ingen ile arap kemboi mami kiy neyookse ama king'ong'chi bororiet met. Kelechini Mungu kongoi amu king'ong'wech met akoker biik bororiosiek chun tugul chun sikoyanwech achek korok kebe kelya kebe sip keromu kirimit nin bo barak, amu ngeng'ololi nguno ko Eldoret, in fact Eldoret biik tugul angot chebo nguno en South Rift Masin kinyekeprocessenen ng'alekwak ano? Eldoret. Angot chebo Nairobi kelen cheng'in agency fulani nemi Eldoret. Kairo ko amune simaking'ong'chi met angot biik cheptulwet chesirech eng population, making'ong'chi met chun bo in yun bore chesirech kora eng population. Kachamwech Mungu kindo akorono ngindoi kebendi korono nenyo emet kora. Yani ngot komi kabisa bororiet ne chosen, nokilen chosen ko nitoni. Ngiro nguno en korik eng olimbo gaa ikere ile kokowalak sobet. Every home netinye lakwet nemi bitonin. You can testify. Kikong'et sobet kowalak. Ako kikowalak to the best. Netai, either kiketekchi kot sigik anan ko kikotekchigei. Nebo oeng komi karit. Kikeolchi karit sigik. Si yon nguno yo borye borwechu kele bendi ngomi kenyisiek chun kotoi konyerak borto kolya. Kotinye karit nelione nebendi ango sipitali ak check up. Nebo somok ko keit levelit sasa no kilen in oronoto kakit luxury. Nengomi Friday kobirun lakweng'ung nemi Canada anan nebo Australia kolechin "Ii daddy kaandaun mwanik en karit lia. Ui rani ibimuny eng yun bo Eldoret, ui Ropa yun anan ko in Power Place. Bie chai chekuk ak imut lagochu mengechu kwai swimming." So this is direct impact eng sobetab in biikchok chebo kutit. Directly melen chu koto cho kilen cho kilen kobun taban directly. Ako kiy noto nemakelen takineti chi ole kibenditoi bitonin. Ingen chi tugul. Angot biik chemi Kenya kotinye choronok eng oli. Maketebe kelen kibenditoi ano. In fact kito nemoche sinyekeng'alale kebendi tai ko an exit strategy. Kakebe, how do we save? How do we invest? What do we do sike harmonizan ng'alek chok chebo rabisiek? How do we create groups eng oloto? Singemi Kenya kelechigei bas oronin 50 acres oal biikab Perth. Oal 50 acres ako subdivide tun koweksei kokura angot yunda Perth. Otech korik kotalilit emet. Ko ngobwone komelen tonyo ong'ete obeti network cheulen kanyokebe ano. Taken how do we integrate back to the society? Amu melen kaba isip kemeng'ishe kele kemeng'ishe kemechi olot. There must be a time nekelen kakilya. Kakiweke. Kakiweke. So exit is very important. Entry ko nikimi. Kimoche takoba korok biik. Ngebe korok ipkenyip kebou oloto. Ndakakebou sasa ketou kelechigei kakilya. Kakiwekundegei ano after how long? Ko eng biikab Kalenjin ko kikeyai migrations chechang. Kong'etegei kemi Egypt olin abwoti angot is ale Mesopotamia sikenye kebwa Egypt sinyekereku akoi inin Bahr el Ghazal inin ole kinyekeyai dispersal netai koba inin chun bo Ethiopia masin kereku achek akoi kapkuka kotinye kepcheigei. Ko in every migration nekikeyai ku biikab kutit we always have a leader. Makimigrateni kityo kelenen kakimigrateni amu kakiuwe. In every step nekikeyai kong'etegei eng ole kikimi ketinye kandoik cheindoiwech. Ko ngeng'ololi nguno sahi kokornin kakiit 60,000 eng Australia. Chebo UK as ko makikebou kabisa oloto. Canada kounoto. Koroni America kimoche ketepchi. Kitinye biik tayari chekishokondo. Lakini kebendi tai yu kemoche ketepchi ip kinde biik chok kochut America sasa the new generation. Ingen ile generation nekitinye eng America ko nekitai. Kimoche kochut nguno the new generation nebo bichu mengechen chep 20 20 to 27. Ko ngochut America ko kisure kele kakolya kitinye continuation amu chu mi kucho kaba nguno kaosekitu kamach kakotai koweka kakotai konyorokis borwek chechwaket. So generally what we do, we identify the countries, we identify the schools, and then we identify the environment. Amu mamache ane amutin alechin ngamutin Australia ngimi yobo airport anan kot in fact nginame passport neng'ung alechin bwana ngetuiye. No. Achek kebuildeni friendship. Kimoche kenai kele kapkowendito ano sobet. Kimoche kenai kele tos kabibor, kabinyoru ne. Makilen kityo amu kaki agency ko kaikonech chechok kaketar. It's not a transactional thing nekilen nam chekuk anam chechuket ngetuiye. No, we build friendship ak clients chechoket. Chon komi angot chito olin kokwaman komuch kolya kopirwo simet kolecho angi tos ingen ng'a age netos lia tos sarwech. That is why ikere nguno kelechini biik chechang olya obwa one team. Amun nito is kampunit nenyonet. Nito nebo kaa kosirto ubeb chun bo maindik sijui obe chebo ano chebo olin bo chebo ano. Ko kampunit nito ni nebo ne? Nebo gaa. Nebo gaa ne nenyonet nekiwolege. Woi. Kongoi missing. Makaimwaiwech akobo emotinwek choto. Ingen ile kitebegei kora kwenik ng'alekab rabinik. Kibet ngele for example nguni sukulishek chemi bitonin kiwenye emotinwek choto. Kabisa. Kibisekei kinai ile une ortinwek chemiten komoswek choto. Une yu, une yu. Ngokait olinda. Sukulishek ii korenjene siling ata school fees ako how practical is it kole much ichop ne ngele nguni kemande inye anan ameche itekenech through a step kole taunechi mwaiwech ile renjene between ata ibitar ngoka diploma ngoka certificate ngoka ne imwaiwech choto tugul kole mi ne ak ne ak ne atye ndakaimwaiwech imwaiwech ile siling ata ne ak ne ak ne ibitar. Ako yo kailipan kele imeche kolipan chito kwendi komeche siling ata kolipan teata ako kakoit olindo koseti kolion ako ngasishechu kemwa cheu chebo warehouse, cheu chebo ne, chebo hoteli, chebo ne, tos ain inyoru rabinik kele kewe kidogo maybe chebo one year anan chebo one semester tos che kabechop eng olindo ngele within that time ngabikilgei chito tos iliponchigei itestai eng yoto? Netai kongoi eng swali no in arap Kemboi amu swali noto nebo maana. Mami kiy nekeng'ololi making'alale ng'alekab rabisiek. Ak amoche alechi korok kongoi eng sigik. Angot keyoe shows cheu chu ko biik cheking'ololchini ko sigik. Amu sigik che mutai kwoldoi mbaret, mutai kwoldoi tany. Sikobit ne? Sikobit kwo lakwet sukul. Makelen ot king'ololchini lagok, lagok kokonyi sigik kolechi kakoruryo ng'alek kuni anan komi rabisiek. Ko netai komi sukulishek konyil chechang. And then courses koter. But what we do, what I always advise ngwane nguno on a personal level. Alechini chito meimeke ng'alekab ne kosit. Kito nekimoche korok ko ilya imande. Whatever the course neimuch komutin ipiken kosit noto newisis kile kidogo singimi yundo ibilya ibiwal imuch iwal amakitar amoche keng'alale ng'alekab kosishek ne kai chengiwe yun ko garantienin kasishek chebo rabisiek chebo barak kosir chun alak anan kokonin kiy nekile PR, permanent residence. Ko Australia nguno komi courses chengiyai ngimi yundo kokonin kiy nekile permanent residence. Ing UK ko ngitar kenyisiek 5 makimoke kikilechin kityo tar kenyisiek 5 kor noto ngitare nguno kenyisiek 5 kor noto nekit kekonin citizenship. Ko ngitare nin kekonin nekile residence permit, permanent resident. Ngitare kenyisiek 7 kekonin citizenship, yani kakele British citizen sasa. Ko noto kisube kenyisiek. Ko Australia koter kisube ng'alekab what do you ne konu to the society. Imuch angot itebi kenyisiek 2 anan ko 3 kakekonin permanent residence PR noto. So it's quite different from one country to another. Ko ngemwa korok rabisiekab sukul amu courses koter, sukulishek koter. U Kenya kora university ni kotinye school fees cheter, ko university nin kotinye cheter. Ko approximately nebo chito nepkoe postgraduate ngele masters komoche almost ngele 700 to 800. Noto kekure deposit nebo around 60% deposit. Komi chemoche kora lower even deposits. Ko chang. That is why kelechini chito lian biru simet anan inyo ano anan inyo office. Amu mi sukulishek chemoche even lower deposit nebo 30 or 40%. Kocham ke encourageni sigik kora kelechini ong'eti ogil kidogo. So ndawo chito yun ipkopangange ko strained. Ingele ngap iwe debit yunde irealize ile ngakochanga kokeny, yani ngibitore nguno ilipani fees sita ipangange you feel so much strain. So ngowokta kabisa sigindet nguno kolipan karibu 800 ichoto kokakotoret mwanafunzi ing sigik cho imuchi kokakotoret the student ipkolia ipkosettlen in way faster. 800 700 in between. Komi kito neamoche ang'alale especially ing lagochu chok chu katarin high school chep 20 years 18 20 21 mite colleges just like technicals chuchoket chu TVETs chu kitinye chu kikochop serikali komi TVETs bitonin especially eng emetab Canada ak Australia. Ko TVETs ichu ko moche biik chemengechen chu katokotore kityo sukul high school melen university high school. Ko nginyoru TVETs komoche ichek rabisiek chemi ng'weny nea deposit chechwaket sometimes angot ko 200,000 inyoru admission. Ko the only challenge ko ni chang lagok che applyani TVETs ichu. So nginyo chito na imoche keapplyanun haraka haraka na ilen amoche awo by December kocham kokoromitu amu ngiapply kelechin kakolya kakonyi. So lazima isho inyo mapema. Kotitinye in fact amoche sigik tugul chetinye lagochoto chu katar metep kwai courses artisan courses ak small courses chebo diploma ak certificate eng eng sukulishekab Canada. Nekate muti lakwet college nebo Kenya ikanyi keapplyonchi kolya komanda komoche biik chemengechen specifically amu makoi inyo chitab K30 ak ile imoche ibiyai artisan course nebo certificate anan ko diploma en Canada angot embassy angot ichegei akot akolechin yani Kimyeno ingen isile momoche ikere bichoto akichek kune kikoeng kune berber zaidi ingen akichek ko chu kobo biik chemengech ko Kenyans ine kocham chang alak Kenya that is why mi tuguk chemakoi kimwa eng on air eng soet lazima ibirwech simet mi ng'alek kole namna chekimuch kewelwel sine kotokoliae kotokoiwe amu at the end of the day kakile the end justifies the means lazima kebe at the end of the day lazima kebe akobendi biik so 800 to 700 postgraduate in between yoto kobee kora ng'alekab dollar it keeps on changing and then every school differs kaketar yot nebo aeng ko ngimi masin imuktoi ano iweku rabisiekuk korok chu keboisie eng yu ak chekelia ngele moche nginai ile kailipan 60% komi 40% chekanyin ilia ibiyai boisionik eng bitonin sinyeilia sinyeilipan so bitonin kouni every country kotinye kiy nekile currency nenywa mi nekele Australian dollar mi nekele British pound mi Canadian dollar mi the American dollar ko all these currencies koter lazima iwe kiy nekile foreign exchange sibiro ile tos $1 nebo America ko siling ata nebo Kenya aya 1 British pound which is the strongest anyway ngornin kait uneborchinkei 190 ko the strongest British pound aya in Canada in Australia ko pound dollar nenywa komi ng'weny lakini per hour ngelipanin keliponi koru karibu mara tatu ko ang'wan nin bo British pound per hour so the highest country that you can get paid per hour rabisiek chechang ko Australia that is why ikere ko moche chitugul kolapat yundo ko netai keliponi biik per hour that means ngiyai kasit ko bidii neng'ung ngiyai 12 hours kelipanin 12 hours per hour ngiyai 12 hours bet ak iyai 12 hours kemboi kelipanin kora kunot nobody cares bidii neng'ung'et ko sine koi mwanafunzi komi restrictions sinyekeng'alale ng'alekab independent kora ingen ile mi biik cheng'ete inin chemoche koba ingen ile emotinwechu chang ko kicham at many a times koyoni ilia iwe ak spouse imut independence anan imut chepyoset anan imut boyot depending ko chito ne advantageous nenyoru the biggest advantage eng ng'alechu ko nekikure dependent amu ine komatinye restrictions nyone emoni ak ipkoyai kasi bet ak kemboi ole kamakta konin student komi hours chekekonin si balansan the hours ak ne ak somanet ko ngap komi ukarabati sine amu isi ingele just like any other country komi ole pkoitoi chito mi alake chilen bwana kona kasi ing'eti lipana cash komi ole oitoi biik ngiit yundo ibinai lakini nguna every student kotinye inin restriction nebo ne nebo hours ko dependent ini ko free kwai kasi 24/7 in fact ane chito nenyone akolecho amoche awo Australia anan amoche awo Canada atebe alechini itinye chi ko ngilecho ametinye acheng'un kiyaun kabisa harusit neo nea si obe ko oeng amu you are wasting an opportunity nguno kiyae ku priest alen kele metinye bwa naetai amu isi ni nguno ninyone korok ku dependent komaliponi fees isubun kityo buch yani ticket nebo air ak health ak ne akosubun buch dependent koyoni emotinwek ngiro dependent tugul me bara isi ingele bichu mamoche koseparate family ngokaiwe nguno ko in boyot konyo chepyoset ara ngele ara kietenen chepyoset amune ko ain nguno ngap kinde restrictions eng ng'alekab inin dependent ko UK nguno kokonde restriction from next year biik tugul cheimutu dependent ko biik chebendi research courses that's PhD of late nguno ole kokoba biik chechang ko koiyoni chito newendi masters komut dependent chito newendi degree kinen mami emet neiyoni komut dependent newendi masters neiyoni Canada koyoni Australia koyoni ko UK kokoesio kong'etegei kenyit ninyone amu king'ete biik ingen ile korok mi emotinwek che ng'omen nea Kenyans korok koto iconvinceni chi chito ilechini ngele mi rabisiek bitonin ngiit nguno emotinwechun bo Nigeria ak ano maketebe kilen kityo kele tos aitita ano yundo sai nguno ta ilechini chito nguno you use a lot of convincing. Sikoyan chito kolya komanda amu tomo koter Kenya. Kikoter emet sang olin Indians olin kikochosia ng'alek Nigeria kikome economy. So makelen matebe Nigerian kolen abo atebi kap ng'o. Ibo kelen kityo ng'eti kele iito bas ngebe. Ko Kenya kotelechini chito kole sasa nitakaa wapi? Oh itakuwaje? Ko tu Kenyans are still lucky takotinye that opportunity nebo takeconvince. Lakini kowendi tai mekany kochosia zaidi sinye ilecho kityo bwana iita korok. So that's why ikere mi biik cheite bitonin amatinye angot olep komenye. Ko ngimi as far as you're in the first world ako kailandan kole angot ndametinye ole imenye mabeku wikishek somoku nebo ang'wan ku chemi Canada chekikilen hey, onen wameenda matare kenyi matare arawek aeng somok kikoingian chito system arawet nin bo la kikwal chito karit nekerorechini akilen inin kewei street kairo. So sikik korok ng'alechep in lagok oje otunishe murenchu kwonyichu koyan kitunok besho amwoiwok amu ya mutai ilechini imeche Australia ngalen alechin ngele asara neya kokawo lakwet anan kawo murenet Australia anan ko emotinwekab sang nekawo buch komatinye inin sandet anan ko dependent. Makimake kolion ngolin ko sawa lakini omekan sure ole kolia kobirwech simet eng one team sikemwoiwo kole tos kiaite inin ng'alekab dependent amu ngebendi tai kemoche kora inin serikali amu ng'alechu sinye komakoi king'alale komami serikali bitonin tugul komi ng'alekab serikali. That's why ketinye ministry nebo foreign affairs amu these are very serious issues. Kimoche kotustus serikali ng'alekab inin ng'alekab passports korok kenyoru passports. Nebo aeng ke all the documents that are necessary ko chito bitonin kong'etegei marriage certificate, birth certificate, all other certificates chelione che necessity siwe ano siwe bitonin amu ngap nguno kito nekikobarech ko kikoek in kikochilin serikali kot ko mutai ngimoche certificate ko biik chechang ko makong'ete inin makotinye patience. So kikeboishe a lot of fake documents. Ko fake documents choto chekikere ile kikoibwech shida. Angot kikere nguno sai kochilech Australia ko amu kikemach keboishe kiy age tugul ne fake from bank statement, from marriage certificate, from all other certificates. Ko it's a high time kora serikali kolia konyo kotebung'so ak stakeholders cheu achek sikelechi mitei tukchu ngele bitonin korong kamwani setet moche konai chitugul kole keba bitonin koba biik koset u luget u nikibo tai nikibo boisiek chuchok chu kikibendi ke set keboru komoche kenai kele as a community kakeamuan kele kimoche ipkeboru ak kemoche ipkeset kimoche koker serikali kole kotoretech kofacilitate ne kenyoru inin kenyoru all these documents. So kamoche alechi kongoi inin ambassador arap Bitok ing yun bo Nyayo amu kikwai kasit nekararan. In fact amoche acheng in I'll be having an appointment with him soon sikeng'alale ng'alechu tos kinyorundo ano korok biikab Kalenjin in documents as fast as possible amu acheket chekiba bandais takita ilechini imoche ichengchi chito nin bo kap kolusia olin in documents ne passport nemami kiy nepkoitoi kimoche acheket passports as fast as possible amu ane amu kimi we are on the transit kemoche if possible ngipkobeku angot kenyishechu mutu kenyoru a printing machine nebo passports eng Eldoret simakilen kikoitoi fingerprints eng Eldoret atya nyekekanyune passports keprintene ano Nairobi if it's possible ngipkobeku kenyisiek chep chutai chep William chutai kesome kelen at least arap Bitok toretech kenyorune one printer nereku gaa amu kakoek interest nebo ne nebo community. Ngawek ng'alekab independent amu yoto ole takong'wan eng ane. Australia ko strict when it comes to dependent. Betut na iapplani sukul komi ole ke questionnaire ole ketebenen itinye chi ko ngiwolu ile matinye kakobek. Mami ole tos nyai ile kikaru kole lakini uni mi chito. Ko UK koter imuch ngiaplani sukul ile matinye angomi kwen yo ile as kanyoru kelechin o kanyoru aya sawa imutu. Australia makoi yai kunot lazima ngibinyone keapplyan the first documents ko ngetep ke provide. Kele woi ak keproviden evidence nebo marriage certificate. Singiwendi ko niin kemete kongen kole the only thing nechenge ko biometrics ak health insurance ak ticket nebo ndegeit ak kosubun ak inyokwai kasi 24/7. Aya, ing bitonin it's very very important itinye chito chi. Ngiwe ko inyege ko korom sobet, ko ngo oeng koiku rahisi. Ingen ile rent, kito netai korok ne korom ko ng'alekab rent. Ngo oeng nguno cheomeng'chindosi ko ngolipan rent ichu oyomu eun kole koiku rahisi nea sobet, konyumnyumitu. Ko biik chechang cheikere ile kikoflourishen eng olin ko biik chekipkocheng in ngoloto kekure partners. Mangen as ale partnership ini mangen ngele makele ata do you have a husband or do you have a partner? Ingen ile kike kochang'a ng'al. So moche kabisa kepangan yoto. Ko muren chu akichek ngomi masin boyan konyoru lakwa nebo gaa nikikonyo kikale kityo niko peke yangu, niko single, akonyo onam lakwanato uimu lagok chekororonen nea. Ako kakonyo chito bitonin ko kapukimit akoek very hardworking. Nikikere nguno niki slay queen in Kenya ko mako slay queen, kinyoru nguno komi nin bire kasi nemengen, atya weekend kityo ipkebir picha akende Facebook, akende online, ano olen nguni silendos biik onyoru kokelach in apronishek ak Ya dust kasit. coat. Acha, mi chekele scrubs chengikwerchi nguno kole "Ah, mami makeup, mami ne tile siyok." Ko chu ko chobo ng'alekab weekend chakilen ngebe beach, ngebe ano. Ko choto sine chetoreti amu ngonde nguno online bas komakilechi kengaoroncho lagok cho kosopcho ngomaya ng'alek ko ngoitu kora tuguk kelechi komakilechi Mungu kongoi. Yes. Kongoi mising. So kelenye olindo komi boisionik che much konyor chito kokait olindo ako bois akolian akolian. Oui. So kit nekamoche ateb, kaing'ololwech ng'alek chekororon mising akobo setet nekimondoi sang ipkeset ak kelian, lakini of late kokobit ng'ala chechang mising eng mising bororiet nenyo. Kokeker kambakoshek, kokeker ne, kokeker ne, kokochang'a tugun kole biik chechang chemuti biik koba emotinwekab sang cheterterchin ko machulak ng'alekwak. So miten sagas cheterterchin, so amoche akas your general comment on those things chetesetai ako nyorundo ano kayanet kora biikab kutit kole kebendi tai komuch keyan biik ko toretech keba emotinwekab sang? Kongoi mising eng swali noto amu bo kamanut that question amu in kang'et in ko kikotekan biik advantage. Ingen ile ngokoromit emet anan kotoi komach biik koba one direction komi biik chetekoni advantage chebo bichoto akongen kole these people, they are desperate, tebegei kole kilione kai. So ku nguno ng'alekab in chukibo Finland ko mamoche angot ane ang'alale mising amu it's a case ne pending in the courts. So the courts will take its own course. Ko it's so sad ako ng'wan eng sigindet nekialda mbar, kwalda tany. It's a sacrifice. Amelen sigichu chok sinyen ko mokorek chekakilen in kipelelinik, biik cheikiligei che sacrificeni kolen tamanganab kolie kosop lakwani. Ko bichuto ni advantage ko biik che kikoek akichek in talibaninik cho they don't care. As far as for them meiywei angot kole mi ng'oki. Ko ng'wan amu kikong'eme kainet in mung'arani agency kot ko maikonye chito ile iyae kasi nebo agency. Lakini amoche ketebegei swali, ngemit Australia korunin kaket kiborchinigei 70,000, 80,000, imuche ile kiitita ano bichoto? Ole kibitune shida ko ya kakimixen ng'alekab siasa ak ng'alekab banda nebo bitonin. Amu bichu kikoba Australia chu tugul chu ko kibun private companies cheu achek cheinyone kelechin oroni sukulit, ilechi alipondoi ano, alechin kityo cheng kiy nekile nee visa card, indochigei rabinikuk, oroni namba nebo sukulit. Tukchu ko online, by the way, for the information nebo biikab gaa, ng'alekab bitonin ko online kong'etegei A to Z. Chi age tugul nelechini kono rabisiek cash kole anan kolechini ndoiwo account nemengen ile account nemo nengung amobo lakwet, meyan. Lechi kele moche ilipan ne? School fees? Aya, kona inin account nebo sukulinoto. Ko ngomomoche kokonin, googlen ngoka University of Melbourne, we google ile University of Melbourne Visa card details or how do I pay University of Melbourne school fees, ak ilipan. Koche nguno we don't take money unless kometinye card, alechinin bas ng'et inde rabishechu company account, kelipanu ak kelipani in dollars chebo emonoto. So cheitinye keconvertani into the Australian dollars. Ko bichu tugul chu kiba ko kikoba emet, kikoba biik chechang. Ole kinyokobitune ng'alek nguno ko a few cases nguno cheu chu kobo Finland chikichutchi siasa kakonyo it was, in fact it was a very good program. Nda kikanyor biik chekitinye inin the heart nebo kotoret bichu, ko ki a very good program amu kisuteni ng'alekab bank statement. Ng'alekab bank statement is a very, very important issue en bitonin. Lazima you have to prove that itinye ability nebo iliyai nebo ibi solven inin rabisiek nebo ibi tebi komie en koloto ak isorten your own bills before angot inyorune before inyoru boisionik. Ko ki an initiative nekikararan, but sasa ole kinyo kewalda bichu nguno keng'et keyochi ng'alek kele kotko at the end of the day komatokobunchi komonut. But ko unfortunate amu kora moche inai ile it was almost around 300, melen angot maite angot 1000 lagok chekinyor the scandal. Melen kale maite 1000 ko amu inin kang'ering'itu, kakoba rabisiek almost 1 billion. Ko it's sad ako ng'wan, lakini kimoche keadvisan biik kelechi matataobe the route nebo political when it comes to taking children abroad. Matat ngot ko kamoche kotoret mwanasiasa, nyokokonech nini, nyokochangan en harambee, nyokoleoronchi chechuk. Matata kolechin mwanasiasa ngakonin angot ne, lechi kityo konech rabisiek, we will find our own way. Obwa private companies cheu achek en One Team Career Coaches, kelechin ak bas kokainyo nguno kuni koroni procedure in the most clear way. Mami kit nekilen kakichorenen, makichorenen school fees. That is why ikere in private companies kobendi biik kila nye ndegeishek, kobendi. Ko scandal ini, if it's possible, ngiwekchi biik rabisiek kwak immediately kakiwekchi biik rabisiek kwak, komoyan initiative nenyo kelechin ak sasa kimoche kekonak an alternative, ngewekwok rabisiek obwa One Team anan ko all other private companies cheongen ole o sure that at the end of the day komobubeti rabisiek. Mokany kelechi ak haya orna alternative sasa nebo the regime nemi run away, nam rabisiek kuk, nyicheng chito neitrustoni, ilechi bas toretwo, imutwa lakwet kwo bitonin. Kongoi mising, kongoi mising. Akere mi kobekunoti kasarta nenyo nebo betutab rani. Tos mi ng'oliot ni kekose teng'alale ako tomo ing'alale itye si itesyi ng'oliot neng'ung nebo let nekitare tetutiet? Netoma tomo keng'alale ko agenge. Kitinye courses chekiofani eng One Team Career Coaches. Course netai ko nebo IELTS. IELTS ko ng'alekab in English test. Emotinwek chechang sahi komoche ng'alekab in English test, ako itinye offer sahi nebo 20% eng tuition fee. Ko English test kobo maana amu it proves that you understand the language. Ko chang English test, lakini nebo maana nekimoche sahi in all the tests ko nebo IELTS, amu noton netebe emotinwek ak sukulishek chechang, ko noton ne keofani. But ngimoche kora other English test, imuch inyo. Kibendi tai kemoche keofan in German language, amu lazima kecheng keseke emotinwek alak chekimuti biik. Mako kitebi kityo kendong'ye kekany emet agenge anan ko oeng anan ko somok, kimoche kenyoru as many countries as possible. Komi courses kora nekeofani nebo ng'alekab caregiving ak support work. Ko nginyoru certificates ichoto, ko ngimi bitonin, there are companies that will instantly give you work itinye certificate because they believe you have already learned something. Komi alake chep trainin. So these are things che necessary. IELTS korok komoche konai sigik kole IELTS ko kakoit level nobo driving license. Nangotar lakwet sukul kelenin kapkoit driving anan kapkoit computer. Ko IELTS ko kakobunchi sasa number 3. Make sure ile lakweng'ung kokanyor IELTS. Keofani IELTS. We have the best tutors in yun by Eldoret. And when we open up other branches in South Rift ak in Nairobi, ako kemwoiwok si olya si omutu lagok kwai IELTS ini ko 3 weeks kityo IELTS ak ofani British Council exam. Ko ngonyor chito kong'etegei score nebo 6.5 band 6.5 kwa barak, ko kakotar ng'alechoto. So. We offer IELTS, caregiving, ak keofferni sasa services chebo visa processing ak study abroad, ak generally ko ki consultancy. And then achek ko ki biik chemakikonyok eng office. Ngotinye tuiyoshek, ngokurgei angot family chotinye lagok chomoche koba bitonin, okurgei biik mutu 10, obirwech simet ak akonak namba, obirwech simet oleche ng'eti nyo advisanech, kebwone akoi gaa. Ngochop function nebo kanisa nebo youth, okurech. Eng sukulishek obirwech simet olechechi obwa, amu career coaching kotaune sukul kotokosu akoi yun bo barak. Kemoche kora keadvisan biik ing chemi ngele chemi secondary sikonai courses ne chekepikeni chepkolione chengitar sukul komnyo kotoretin eng ano eng bitonin. So career coaching nenyo kotaune yun bo. So kelechini biik wherever two or three are gathered, obirwech simet, kebwone nyekekas, nyekemwoiwok, nyekenetak. Kasinyo ko notok kanetset. And then nebo let amoche alechi amoche akat biik chok, biik chu korok chemi Cherang'any inin, mu kakile charity begins at home. Cherang'any inin tugul niin kong'etegei Tuigoin akoi yun bore olin bo Kapkolosian, Kemasin, Kipkeikei, Seum, biik chok tugul chebo area amoche akatak. Ngomi ng'olyo obiru simet lechech oroncho achek, mi ng'olyo yu, mi ng'olyo, mi lakwa yu, obiru simet nyekekos, nyeketebungse, kero ole kakitoretite ne, ole kakitoretite bororiet. But what I want to assure our people, bitonin komi borotet, amabwoti ale takineti chi kelechin mi borotet, amu kikiro the results are very visible ako open. Ole kayatak orwou, kerwai yundo. Ngokerokse kimi masta age nekakenyoru, kerwai yundo kora. Ngerwai yundo koyu kakakerak, koyatak, kebe yundo. So it's a game of thrones nekirwooti kunoto. Ko ngerwooti kunoto kokasettlen biik, ko biik cha kisho koba irealizani ile kisho kosettlen and they are now okay and they are now happy in their growth ing yundo. Kaikai isho kwo chito kosir ile ngikany kenyit nyone ngonyokwo sai. And then achek komakilen ikany sijui inyoru passport, inyoru ne. Achek ko ki coaches, inyone angot sai ya tokomi process passport, ngilechech kakilya, keng'ololse, ke exchange number, ketou process nebo kenai. Ngatinye kiy neangen alechinin uneno uneno. So we share ideas all through. Ko ngiptun koitu passport ko kiketar ng'alechot, kekerin kityo eng Eldoret kole ak bakit kole kidogo maimi. Kongoi missing. So kakile mi namba nekemeche ikonech. Namba nenyu nebo simet ko 0719 5656 18, 0719 565618. Kemi yun ba Safina Plaza, first floor. Ngimi kityo first floor F2, akoi iro roomit F2, isho ikere angot a very big banner nelen study abroad solutions. Ko one team yoto. Inyo yoto anytime ka feel free. Nenyo kampunit kiwalege honit manenyo mananyu angot nenyo nebo bororiet, bo biik chok chebo gaa ko kiwalege nito. Mo at the end of the day ke benefiteni as a community ako kakisach kosochi ne, kosochi gaa. Kongoi missing. Kongoi missing Bwana Innocent akobo time nengung nekeib ak inyo ketesiet nebo Kass TV nyekenet biik ak kenaisechi biik akobo bandab bitonin ak somanet nebo bitonin. Chito nekere ko kakonam kiy akokas kiy agenge anan ko aeng from one team. Ameche amakun kiy agetugul nemie, kiy agetugul nekiyae. Kongoi missing. Kalenjin kakeit let nebo tetutiet nebo betutab raini. Ni ko kang'alalet nebo betutab raini, ako nikata director nenyu Victor Bet. Ameche amakun kiy agetugul nemie. Kainenyu ko Dennis Arap Kemboi.